Kurane Azize hoódde, zí ókkole no matibi, matile biddanor dur, raái mane hana gorí zaibo. Há? Sairgua fuare rari gorí, sairgua fuare siyór gorí. Ar madrasat giyé, fuaindore gúmot diri, raite 4ta bazi diyol loi. Ekbar India giyé goi de, asé náki nai? Allah Rosule formadde, ó mor ummot ókkol, diyol hodibare moutore dhoraban dhora foribo. Ar dhoraban dhora foribo. Islam buzé de ati. Ke sawaya. En hote somot jon mane, hor biyari gorot ditara, hor bezer di Bangla, hor maze thenze maze diyan Bormar. Hor maze thenze maze diyan kiya? Bormar. Ere bole je marketot zaiso. Beci asé na hom asé? Beci asé. Allah billah, cúru gumma na. Hor gumma de naki thenze gumma de? Thenze gumma de. Ar hotún asé cúna biyari. Cúna óilde Bangla, buzar óilde Sinsulong Anuaror. Sinsulong Anuaror buzarore scheme gorí, no buzó? Scheme goitte lage de 8 ana, ho ana? 8 ana. 8 ana dóre di ekbar te gun nelai buzar. Buzar nela, Bangla cúnare Sinsulong Anuaror buzar di beze diba, becabaz ne dukabaz? Dukabaz. Há? Dukabaz. Dukabaz. Bái, ó dustó buzurgó, maincé maincé bout gumani gorór din, dukabaz ne gombaz? Dukabaz. Mato na? Dukabaz. Dukabazi no goriba. Dusra formadde, tin kisimor manúc jonnotot no zaibo. Ho kisimor manúc? Tin kisimor manúc. Añí aijja jonnotot abar eli. Abar ki bar aiccó, ho manúc ere? Onora kini goijjó? Onora e bolokor manúc hozon asé, ekka meherbani gorí añí no dóriba, mai no dóriba, aturo baze. E bolokor manúc. Mashallah, beci bái naiccó. Aijja, ikka soya, 29 tarík cónibar, abar añí hotá cúna zaba. Ho tarík? 29 tarík. Ar 20, 25, 22 din, 23 din bade. Aijja hotá zaba. Iya aijja buli mone hoó. Ho kisimor manúc jonnotot no zaibo? Kisimor manúc? Aijja di fariba na ze? لا يدخل الجنة حب ولا بخيل ولا منان. Rosule formadde, tin kisimor manúc jonnotot no zaibo. Ek nombor maze dukabaz, dui nombor maze zaiyóre bohil manúc. Ki manúc? Bohil. Bohil hoó de no sino na? Átor cérottú faní no gorí diba. Ki no gorí diba? Faní no gorí diba. Allah billah, ossó boiddo sari lekí hái fele. To honikkáre? Namaz. Ó, ar namaz. To honikkáre? No diba, bohil ne sahábot goiya. Rosule formadde, bohil manúc hono no zaibo. Ek nombor maze ki baz? Dui nombor? Bohil. Tin nombor maze mannan, bálai gorí bade kura doiya manúc. Bálai gorí bade ki doiya manúc? Kura doiya. Buzá zai, kam to aiya zai. Aiya. Buzá zai, dekí diya, e bolokor dol mara dibe. Buzá zai, kam to aiya zai, kam lage de. Buzá zai, kam to tukin diye. Tukin diye, am to tukin diye. Oi, oi, thík asé. Iyan olai mara Ramzan aiyér to. Gelo bosór 5000 tiya loile dubai fore belaiyo. Abbar Ramzan aile ar 5000 do ze koiyo. E, oi, gelo bosór 5000 tiya dile ki dibe laiye? Há? Kura diye de manúc ibar uzur modde hore no zaibo. Etolla dukabazi no goriba. Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame honodin dukabazi goijjé na? Ya maya, dukabazi goijjé. Ki, mara to ekkena gori Keraniyat ham goitte giyé, Amirabad giyé, India giyé, Saudi Arab giyé, Malaysia giyé, bouwore wada gorai giyé, sas, amanotor kiyanot goribi. Bái hoó de, "Toba, toba, astagfirullah. Añár to tuáñr bade hon asé niki? Allah, Allah, mui to añár mui boli, mui zano." Ibá namot ki zaibo de bole? Mori zaibo de, hoi, wada gori morot zai no, zora aram hoiya. Mas no fura. Hé, ene sin, sin. Ek sirot maye dui zon rando ran bala di bou, hon loi, diyol loi de, bous loi. No buzo, madam loi, sir loi. CMC re manúcor andaza diboi. Koksbazar banai mela de, somudrot zai. Gurar uore uçí, haf pent findi, sóbi gorí. Duniyar incit goródde, mulot goródde, very much, so much, thank you. Ó, mulot goródde, TikTok ot tuli diye, lamattú leki diye, I am Rohingya girl. Añí uggwá Rohingya maiyafua. TikTok ot tuli diyé de bibi, ngata gom boliyan tale no bobi. Eke zone hore no, sobo dukko fa. Tui ekzonor dara Rohingya maiyafuain bekkún fosai félai de na. Thík na bethík? Thík. Há? Thík. Tui ke bái somudrot za, ke bái bandor jamela za? Bandor jamela buli sino na? Ebar moza sino na? Ar amar sino. Itara kintu sinibi, Punjabi sinibi, bandor jamela. Ei tinna beci dok óiye to. Wá, báñgi goródde deri bola tuáñr. Faribá né, incállah? Faribá. Inna lillah. Inna lillah. Yá, der gonta óile udu waz hára. Aijja añí wazor 10 12 tar fore no zai. Mone raikko, dikká so. Edin añára Koksbazar mitinot zai. Gele bái, añí foron zilot bosí. Fara dokanot. Hais gari hoó de, super gari, foron zilot bosí. Te gari zilot amodde, kintu zodi rasta ki, hoó de Kelatuli rasta, hoó de Kelatuli ma bandor jamela hoó de ki? Gari zilot, hoó de no sino zone, añí no sini, amar añí abbar sada di dal, añí te no sini, akka dahai na. Bandor jamela hoó de bái, dor ken ki jinis buli taji. Taji ki jinis buli taji, ar ka dahai ose. Gele hoó de bandor jamela de na. Añí kintu hoó de bor dua bagan bagan. Kintu hoó de bandor jamela. Ede bor kisu na gore de manji no no sai. Ka sokari ajo boje de. Ede hoó de bandor jamela. Bandor jamela to hoó de bibi. No bolo Allah, suami wala ne dukabaz wala? Dukabaz wala. Mato na de? Dukabaz wala. Suami táki bade suamire duka de bibi. Ar utura de morot soya. Esar bade hote ma batti hote sai, oi morot ko nei niki. Tar budi bina asto bade ese de. To bou hoódde, Allah bila tuñí eban gorí ekzon añí duar dóra maziya. Báigge bala sunno aiyé de na. Aiyére gasor thañkko nite buli te goitte de. Tara ote din uta tu logi giya. Tuñí dóri te goitte de hore giya de. Allah bila tuñí fara bujilam de añí. Ite fara bujile naki si bolo kode horaba tuai de. Há? Si bolo kode ekbar horaba tuai. Bou aiyóre dukabazi goró, hoó de fara gilam de, dukabaz ne naki suami? Dukabaz. Há? Dukabaz. Ó dukabazi goró de suami, dukabazi goró de bibi, dukabazi goró de hór biyari, dukabazi goró de torhari biyari, dukabazi goró de nasta biyari, dukabazi goró de cúna biyari, dukabazi goró de kesamat biyari, dukabazi goró de gussa biyari, fan biyari, hodún asé. Allah, mane, gauttu no, gauttu no, mane, bekkún ki de? Pura, in ki abar, huzur, ken gori bade, mar fuadi sonota ne. Mar fuadi sonota ne, oye, dukabazi goró de fan biyari. Fula biyari, suari biyari, hodún asé. Basar muk meli suwari guri fulai fulai hudure diya. Muk mane ki hoiye de? Namaz howa. Suwari ar muk ki? Dore hode fulai beso de. In suwari biyari ne naki dukabaz? Fan biyari ne dukabaz? Fan beso de dukabaz, dore de fan biyari. Suwari beso de suwari biyari. Rosule formaiye, tin kisimor manúc jonnotot no zaibo. Hono no zaibo? Jonnotot no zaibo. Jonnotot no zaibo. Zaibo na? No zaibo. Zaibo na? No zaibo. Hot kisimor manúc? Tin kisimor. Ek nombor mai ki bas? Dukabaz. Dui nombor? Bokil. Tin nombor? Bangali guri ki doiya? Kura doiya, ki no doiya? Mato na de. Ki no diba? Allah añáre buzi amol goribar toufik ata goruk. Amin. Añárar Borma decor maze Añára Borma dec hoó de yián ekkán gura mikká dec. Añárar Borma decór maze foijjonto añára musolman só milaile tiyattún 400 miyó, 136 zat asé manúic. Hozar? Buzái no fari, bála buzái. Hozar? Cang, Ceng, Kacang, Kayin, Mue, Bama, Yakai, Daina, Sa, Muru, buzái faijjó né, Marma, Giri. Yá buzí faijjó né, no buzó? Cang, Ceng, Kacang, Kayin, Borma, Mog, Sak, Samma, Kui, Murum, Borgua, Musolman, Rohingya, no buzó, Arobi, Ajomi, Poshtu, Punjabi, Pathani, Saudi, Misiri, Turki, Libnani, eilla eilla duniyar maze zat ókkol gonile korib korib hozar asé. Ó bazi, no mato ká? 100 hozar? Bormar maze 136 zat de. Sára duniyait milaile asé de korib korib 7000 moti asé. Ho házar dóilla kom? 7000. Ho házar dóilla kom de? 7000. Ei 7000 dóilla kom zedún duniyait asé, bekkún becar hom dórmo ola. Ki ola de? Ki ola bái? Dórmo ola. Zattu kullu hizbin bima ladaihim farihun. Zattu ze dórmo gom lage, e dórmo gorhón goróiya, e dórmo manoiya becar hom manúic ki ola? Bekkún dórmo ola. Bekkún ki ola de? Dórmo ola. Dórmo sára manúic ó duniyar maze asé. Únore hoó de Arabir maze dahariya. Dahariya mani zomana fuzoiya ítara. Ítara e hoó de, bel uçer din ugat táibo de, bel goler de golat táibo de, manúic ín eilla ó de, eilla more de, ín eçé abar duniyai báibo táibo hoó din, eilla lum lum moti nai muk. Ín óine hoó de hotá. Duniyai eilla táibo de. Duniyai? Oná no matile añáttu no óibo. Duniyai eilla táibo de. Manúic hoó din eilla ót táibo, morer din morat táibo de, duniyai báibo de, há? Kete si de mundu. Kela si de, buzi wala si de. Oi, kela gua. Ada, aku. Ana keke. Ana keke. Mashallah. Zaga dile fariba, ar manúic ai fura jaibo. Bái o dosto ar buzurgo, duniyai báibo hoó din, mato, duniyai báibo hoó din, no de hotá, en hoó de manúic hodún duniyait asé, ítara dórmo hormo hoó din tekule nam leu. Ítara kissú no buzé. E bái, e bái. Aijja cín no aiyé, ora tui ki cín loi aiccós? Buzí faijjó né onora re? Eilla manúic ó kissú duniyait asé, kintu hoilam de duniyar maze, sára duniyar maze milaile ho házar dóilla koum asé? 7000 dóilla. Ín bekkúnottú becar hom ki asé? Dórmo asé. Ki asé bái? Dórmo asé. Dórmo mane de er bútore beci dóilla dórmo ókkol duniyait asé. Beci dóilla dórmo ókkolor bútottu dhoóñr dhoóñr sairgúa dórmo asé. Hoó dórmo? Islam basa, Kiristian basa, Buddho basa, Hindu basa. Rohingya hotát hoilé Islam dórmo, Kiristan dórmo, Buddhist dórmo, Hindu dórmo. Ho dórmo ze? Sairgúa dórmo duniyar maze dhoóñr dhoóñr asé. Ho dórmo? Sairgúa dórmor bútore Yían ítara rakó de kau. Dórmo dhoóñr dhoóñr hoó, yían memory gorí rakó. Yían baade ekkán hotá hoói zana de. Duniya yían ene ene one one óiye de né náki duniya banoinna uggúa asé? Duniya banoinna uggúa asé. Né bála? Asé. Ítara no hoór. Asé. Duniya banoinna uggúa asé né? Asé. दुनिया को बनाने वाला ज़ात अमेरिका है, रशिया है, फ्रांस है, ब्रिटिश है, चाइना है, कौन है? अल्लाह है। Allah uggúa asé né? Asé. Matá asé? Asé. Icca no diri diri. Allah uggúa asé. Allah asé. Accílo, aséyo, táibo. No táibo de? Táibo. Tóile bái o dustó buzurgo, sairgúa dórmo dhoóñr dhoóñr hoilam de, ere bútottu tuiya Allah zate pak zibá añárar Allah asé, ze Allahre añára mani, e Allaye fosón goré de, dei fare de dórmo Kiristanor bane, Hindur bane, Buddhist hoddí bane, Allah dei fare de dórmo hon? إن الدين عند الله الإسلام. Ayat ibár tofsiror maze Jalalain Corif hoó de tofsiror kitab, ibár maze lekér de, إن الدين المرضي عند الله هو الإسلام وما عداه ضلال. Duniyar maze zeto dhoilla dórmo asé, eto dhoilla dórmor bútottu Allah zate pak razi ó de dórmo, Allah fosón goré de dórmo, Allah dei fare de dórmo, Allah razi ó de dórmo óilde Islam dórmo. Alhamdulillah. Allah razi ó de dórmo óilde honnán? Islam. Islam dórmo bade zedún dórmo duniyait asé, un beggún bóle batel dórmo, gumra dórmo. In beggún ki dórmo? Gumra dórmo, nahok dórmo, batel dórmo. Óno bái, há bái ó. Añára duniyar maze zedún musolman ehón así, zune la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima wala musolman, bortoman zugor maze añára zedún así, añára mar feçot táite, duniyait no aite, añára Allare hoilam né, "Ó Allah, tui añáre Islam dórmo wala banais. Allah, tui añáre musolmanor feçot dis," makilam né? Makilam né? E bái o dustó, Allah zate pake ayat de onore, maga sára, kuda sára, hoa sára, musolmanor feçot di diyan, ayat de onore Allah zate pake ekka ekka balai goijje né, beci balai goijje? De? Beci balai goijje. آدمی دادا بازم مسلمان کرده۔ آدمی دادا بازم مسلمان کرده۔ اے خدا قربان شوم صبر کرده۔ Allah, tui de añáre musolmanor feçot dili, Islam dórmo wala banali. Allah, tui añáre beci balai goijjós. Mane de? Allah añáráre ekka ekka bálai goijjé né, beci bálai goijjé? Beci bálai goijjé, uskore hoitó mone hoór gom gorí. Kiyá hoór de? Allah e bálai goijjé, hoór de, ire bazi, añáttu táibolla gór gán uddá nái. Ín dekí Allah añáre bálai goijjé de. No de? Allah añáre bálai goijjé, hoór de. Añáttu táibolla gór nái, fiñdíbolla hoor nái, háibolla bát nái, soríbolla garí nái, hattá ke honde fitta hoibolla dec nái. Asé né? Nái. Matá nái? Nái. Ehón belgóle de fiñdí uiththé, belgóle de Brazil foijjonto world map or bútore, world map sura kabam rebo. Duniyar kúlor bútore zetobán dec asé, fottek decor maze Rohingya asé né? Asé. Matá nái? Asé. Rohingya sára dec nái, Rohingyattú bóle dec nái. Rohingya sára kiyó nái? Dec nái. No mate? Dec nái. Dec nái. Rohingyattú? Dec nái. Dec nái. Asé né? Nái. Bormat gire uttor hoó de, me lo kala. Bima gane kuin diro lara Bengali lumiu. Bangladecóttu sur gorí gorí loi de hudun Bangali koum. Hoó né? No mata de? Era uttor ka? Era uttor sala, sala Borma. Saudi Arob gele uttor hoó de hate kama. Mane, Amerika, Rasia, Frans, British, China, Kanada, Jarman, Brazil, Itali, Suiden, na buzá zar? FIFA World Cup ot fottóm goijjé de Argentina gele mottor hoó de, "What is your name?" Tar nam ki nam bolo? Hon decitte hoibolla ekkán dec nái. Añárar niki Allah ador goijjé de. Halake decor malek, ijjotor malek, tuangorir malek, goribir malek, kone? Allah. Mata na? Allah. Kone? Allah. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Duniyar maze bacá idu yá hon? Allah. Bure bana de bacá naki Allah bana de? Allah. Bure zodi bacá banai de buli bure mar dorja no diya. Mata na de? Un bekkún faibolla diye de, no faibolla diye de? Lastottu ekzone baiye, ar no zon bori jori gori. Ítara no ba, hone no de de? De? Dada dara saheb sigae dara jugada. Akbar ae nime name darbadar ae raguni. Ó Allah! Tui saile gorib maincóre bacá banai faros. Allah, tui saile abar bout Allar bandare tuan goijja duarot nizaiyóre ruti magat di faros. Thík na? Thík. Mata na? Thík. Bacá idu yá hon? Allah. Bacá yá hárilu yá hon? Allah. Izzot do yá hon? Allah. Beizzot goro yá hon? Allah. Mata na? Allah. Honle bái? Allah. Ze Allah izzot di fare, ze Allah beizzot gori fare, rakó. Abar duniyar maze tuangor bano yá hon? Allah. Mata na? Allah. Zar bol loi te tuangor óde ne naki Allah bana de? Allah bana de. Zar bol te te tuangor óde buli duniyar maze gorib táito ne? Táito. De? Táito. Allah. Bekkún tuangor óde buli gór saibolla manúic táito ne? Tuangor bolla? Ado, añí gór entu ka báñgi de, gór de na. Bera, tui añáre góror bútore aor de, tottú ar añí hom na. Tui 2 kuthi tiyar malik, zai 4 kuthi tiyar malik bula. En no hoitam? Ettolla. غریب بنانے والا کون ہے؟ اللہ۔ واللہ یقبض ویبسط وإلیہ ترجعون۔ Allah formadde, gorib añí banai de. Allah formadde, tuáñgor añí banai de. Hone banai de? Allah. Hone de? Añí dekí de, hone. En uggwá manúic, ze manúic óiye, ze Butangor e házgor mari no zane, e házgoror, ze házgoror e Butang mari no zane, yián buijjó né no buijjó? No buzó na? Lamar házgoror maze Butang uore uggwá mare de. Ze házgoror e Butang mari no zane de uggwá manúic, ítar górganor tolagan tin kuni asé. Ó kuni de? Gór tin tala. Ze házgoror e Butang mari no zane, górgan tin tala. Ar uggwá manúic fonná foitte foitte BSc digri loiye, leká teká táile e cúndor no. Íbar cehera tera saile 14 dine 4 dine zol zol. Íbar górot duinda ór bera nai. Íbar górot duinda ór ki nai de? Duinda ór gan nai, utorda ór gan uiya hai dudu lebuli nai. Fosinda ór gan mani boga boiya hawa nai de. Allah íbare ki banaiye? Gorib banaiye. Há? Gorib banaiye. Giyan loi, buddí loi, elóm loi, tuáñgore dibuli íba tuá buddí. وكم ساع ليسري لم ينله، وآخر ما سعى لقدره. Beci maincé tuáñgori tuár, kintu tuáñgori no far. Ar hodune tuáñgori no tuár, tar gór mari tuáñgori dheka dheka gorer goi. Asé né? Asé. Há? Asé. Bái. Añí onora ki hoitó saidde hoibar no de. Ze Allar át mari tuáñgori, ze Allar át mari goribi, ze Allar át mari bacai, ze Allar át mari izzot, ze Allar át mari doulot, e Allah íbaye saile, Allah íbaye saile, añára Kutub Alom Banowari Thenghali Hakim Azam Sali Sefullah Azam Markuz Siwan Ali Ali Leda Musini Dadi Murata Bagan Dundima Nasirabad Basan Dorje Beludi Fiji Tibbe Gorda Brazil porjonto sara duniyar kuna kuna zetún añára Rohingyare la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima wala Rohingya asé. Allah saile añárare decwala banai fare né? Fare. No fare? Fare. E Allah íbaye saile añárare tuáñgor banai fare né? Fare. E Allah íba saile añárare górwala banai fare né? Fare. E Allah íba saile añárare izzot wala banai fare né? Fare. No fare? Fare. Fare né? Fare né? Allah ye añárare górwala banaiye né? No. Mata na? No. Gór nai. Asé de yián terbalor bacá né gór? Terbalor bacá. Mata na? Terbalor bacá. Há? Terbalor bacá. Hotá beci aibo incállah. Kiyór bacá? Terbalor bacá. Lamba hoót, 10 hát, faraijja, 8 hát. 7 hát. Lamba 10 hát, faraijja 7 hát. Moloi sábor gano lamba 10 hát, 27 hát, one? Mastor sábor gano? Amir sábor gano? Tuangor gano? Goribor gano? Matá no? Bekkún hoçoilla? One de? Aiyó. Abar bekkúne soli faile matá gona ho kezi? 13 kezi. No, matá no de? 13 kezi. De? 13 kezi. Soli faile 13 kezi. Tel faile? Uggwá. Uggwá. Sabun faile? Diniyan. Diniyan. Kiyólla, kiyólla hoó? Ekká gá dúibolla. Ekká gá dúibolla. Sai abar duniyar lói gá dúibolla. Ere, aile ekkán asé, yá, hok dúibolla di di, yá, hok matá dúile, cúndor ki zaibo. Bái o dustó, aiyó de, esa uggwá manúic. Añára fura kempor zedún 12-14 lak Rohingya así, bekkúnor beci boro buzurg. Beci dindar nekkar manúic. Íba fañs wokto nomaz bade, wokto din bade, tahajjud to din kilai no gore. Fottek mace mace 3 din za, bosóre bosóre tin silla 4 mac kaçe. Hélla uggwá buzurg manúic, íballa añára 12-14 lak Rohingya así, bekkúne zai, sin kaçor ofisot suwaric goille, íba añára bekkúnor uggwá buzurg óiya, íbare 14 kezi dona meherbani gorí soi. Hoile dibo né? Matá no dibo né? Dibo né? Meherbani gorí íbare ekkán gorí 2 litar dona tel. Hoile dibo né? Hé? Bekkún hoçoilla? Ek dhoilla. Hé? Ek dhoilla. One bái, mone raikkó, añí ki hoiyum de, mone raikkó. Bekkún hoçoilla? Ek dhoilla. One? Gorib, tuangor, maiya, morot, juan, bura, alem, awam, daktor, mastor, baroktor, ukil sáb, DC sáb, membar sáb, ciyarmen sáb, bekkún hoçoilla? Ek dhoilla. Góro hoçoilla? Ek dhoilla. Báto hoçoilla? Ek dhoilla. Kelo hoçoilla? Ek dhoilla. Matá no de? Ek dhoilla. Ek dhoilla zale. Añár fualla fuaní beccón. Añár biyaittú añí tiañ 5 lak magilam de ya. Buijjó né ki no buzó? 5 lak diya foribo. Añár fuare tiañ 5 lak zoutuk diya foribo, magilam de. Zibáttu magir íba loi añí loi hoçoilla? Ek dhoilla. Íba yó 13 kezi, añí yó 13 kezi. Íba yó 10 háitta gor, añí yó hoitta gor. Íba yó ho litar? Íba yó sabun howan? Añí yó howan? Diyan. Íba loi hoçoilla? Ek dhoilla bade añí íbattú zodi zoutuk magi dile, añí fol né gom? Furan fol né notun fol? Hé? Nuwa fol, iye ki diya? Bát háiya fol né guháiya fol? Guháiya fol. Bát háiya fol, fol ódde. Hona fole magódde zoutuk. Íba loi dui dhoilla, ek dhoilla né dui dhoilla? Ek dhoilla. Hé? Ek dhoilla. Bái o dosto. Zoutuk magódde bái. Óde añár fuare táigor ókkol ekkán diya foribo. Tor bor din agót. Decót táite añáttu guda accíl. Ane de, amato. Ki accíl? Guda accíl. Guda accíl, zal accíl, bingi zal, laritte zal, rok zal, thela zal, sot zal, hoto roila zal accíl. Ere zal ín asé né? Nai. Umbari accíl, asé né? Nai. Suari bagan accíl, nai. Asé né? Nai. Zaga accíl, nai. Asé né? Nai. Famna accíl, nai. Moris keti, bair keti, mula keti, ene badam keti, amiyo miyo, dhoilla bodhoilla attún asbab ókkol ere accíl. Ere asé né? Nai. Ze? Nai. Matár badiyo, ade añár fuare tiañ 2 lak agottú diya foribo. Tiañ 2 lak agottú diya foribo hoi, maggi dile añí fol né gom? Fol. Matá na? Fol. Ó Allah, bekkún fol ói giyé de kempot ai. Allahu Akbar. Zoutuk hoódde jinis íba córiyotor onusare zai, córiyotor maiddome zai, Kuran hádis rucnit zai, Kuran edde hádise zoutuk loito hoiyé né, no loito hoiyé? No loito hoiyé. Mato na ze? No loito hoiyé. Maiyafuare mohór dito hoiyé né, no dito hoiyé? Dito hoiyé. Né? Dito hoiyé. Kurane Pakot Allah hoiyé, ki hoiyé? "An tabtagu bi amwalikum." E banda, tor bou zibá tolla aner ibáre tui ene anile no óibo. Mohór di ana foribo, mal di ana foribo. Bouore ki dito hoiyé de? Mato na ze? Ar ek ayator maze Allah hoódde, "Wa atun nisaa saduqatihinna nihla." Allah formadde, "Ó mor banda ókkol, tor bibire tui mohór kúcir sáte adai gor." Tor bibir mohór kiyór sáte adai gor? Kúcir sáte adai gor. Iya, mohór kúcir sáte diya óibo náki zoutuk kúcir sáte diya óibo? Ó to Kuran ayat bodoli bar to, ki hoibar to, "Wa atur rijala tuhfatahum nihla." Morotfuar zoutukore kúcir sáte adai goille bóut aibo, thík na? Allah ila bóle zai re. Ki zai? Ki aníballa? Amato. Amar gumur uggwá keno mato ya baze kol. Ki aníballa? Bou aníballa ki giyé? Boirat giyé, bou aní félaiye. Itara to gari tari loi giyé, ere mene aní félaiye, mutu jore félaiye, dure dure ki habar. Ebbe bou nela di uthó baza bazi giyé. Morotfuar baf hoódde, añár fuare añctú ain nandi ko diba, óila diba hó. Maiyafuar baf hoódde, biya diyum de, diyum de, iba nari bura hó diba hó. Sohor muti uthó dóra óibo. Sohor? Muti uthó dóra óibo. Muti baikki óile baikki ói zaibo. Baikki óile? Baikki ói zaibo. Ehón to, oda bai nai de, hát dine bere uthó diyo. Bou hát dine bere uthó diyo. Zeéñtte añtí diba no, eéñtte bou niyom hoi aigiyói bou sára, éilla gór asé né? Asé. Beci nai? Asé. Hona hone firi aiyó de. Añtí baba tui ere, ek bar tiya diyo niki? Abu lagaiyó de né? Hadiya magor de, zoutuk magor de. Zoutuk jaiz ne najaiz? Najaiz. Mato na? Najaiz. Ze? Najaiz. Ze zoutuk órottú diye, ín findi hoor óiye de óile, hoor ín findi nomaz foille nomaz no óibo. Ki foille ki no óibo? Nomaz foille nomaz no óibo. Bopore tar no óibo. Ayo. Hadiya lon nan, zoutuk lon nan zodi bála ham óito buli, jaiz óito buli, añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame, añára ai hoi, añárar priyo nobir nam ki nam? Muhammod Mustafa. Añára hoiccé bái de ho, ki nam? Ki Allah hoi de ho, añára de ella nam. Yar moiddé nobir nam no zane, player-or nam zane de. Aún fusali zane. Homot 50 player-or nam hoi faribo hoi. Nobir nam ki nam? Em hoile, Mustafa iye o. Adam wala. No zane. Etolla, añáráre mui bar bar mui duare hobor, ہمارے نبی کا نام کیا ہے؟ محمد مصطفیٰ۔ Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame, onora no hoiyó zai, hocce bái no hoiyó zai. Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame ziba foila biya goijje, añárar nobir fortom bouwor nam, foila biya goijje de bouwor nam ki nam hoó zai? Mata bole. Ekkene hoine marbe? Ekkene? Añárar priyo nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor foila bibir nam Amma jan Khadijatul Kubra radiyallahu anha. Ki nam de? Khadija. Ekka bolo, ki nam? Khadija. Khadija. Hodijare Rosule biya gorí diya, Rosulor boyos óiye de 25 bosór. Ho bosór? Ho bosór? Abiya zane biya zan. Biya zan. Mazor mazor. Biya zan. Ki? Rosul Islam biya zane? Biya zan. Ó bái sala. Abiya zane biya zan. Biya zan. Notun abiya zane furan abiya zan. Notun abiya zan. Notun abiya zan tui furan abiya zan sino na? Biya mar kintu foijje noti. Hono maiyafuar loi tara muan fon samu no gore. Tara muan fon samu sura na lela. Zena no gore. Iba óilde notun abiya zan naki furan abiya zan? Notun abiya zan. Notun abiya zan. Ar hodún fuain asé furan abiya zan. Ene biya no gore, tara biya foijje tu fatiya gore yoi. Tara dekó ki gorá óiye? Fatiya gorá óiye. Iba notun abiya zan ne furan abiya zan? Añárar priyo nobi notun abiya zan ne furan abiya zan? Notun abiya zan. Há? Notun abiya zan. Notun abiya zan. To, Rosulor boyos hoddúr? 25 bosór. 25 bosór. Ane de? Yar fore Rosule ziba biya gore, ibar nam ki nam? Khadija. Khadija. Khadijar boyos óiye de 40 bosór. Ho bosór? 40 bosór. Ho bosór? 40 bosór. 40 bosór. Khadija abar 40 bosór de 40 bosór, abiya zan ne biya zan? Biya zan. E? Biya zan. Biya zan de biya zan. Bái ó, dui biya zan. Ho biya zan? Dui biya zan. Dui biya zan mani Rosulore biya goribar agottú Khadijattú zamai duwá óiye. Óiye de? Duwá óiye. Duwá óiye. Ei hísabe Khadija horari. Amate wa. Muntu boice, muntu boice, mata bolibo. Khadija horari. Dulari. Rosul ho biya zan? Namate wa. Notun abiya zan. Notun? Notun abiya zan hoiccé fuar. 40 bosór zagói, 25 bosór zagói morot fuaye. 40 bosór zagói dui biya zan dulari maiyafuare biya gore de. Bái ó dustó buzurgó, yar fore aró ekkán fúno. Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam diba ekka ekka gom manúic ne beci gom manúic? Beci gom manúic. Mato na ze? Beci gom manúic. Nobir gucthí gom ne hóraf? Kuraici bongco óile, no buzó na ze? Beci Mokkar basa gucthí ba. Mokkar basa gucthí. Ene ekto bektor gucthí no. Gucthí ó barik, no buzó na ze? Nobi ó barik, ken barik en hoile, ze nobiye honodin koumore dúka no de, ze nobiye honodin bewai no gore, ze nobiye honodin misá hotá no hoó, ze nobiye honodin goribore modot no gore de nai, ze nobiye honodin gari durire saájjo no gore de nai, ze nobiye honodin koumor loi dukabazi no gore. Ki no gore? Dukabazi no gore. Dukabazi no gore. Yián decór mazé dukabazi gora yián ekkán bebsa ói giyé. Yián ki ói giyé? Bebsa ói giyé. Añára ke dukabazi gora jaiz ne najaiz? Najaiz. Ze? Najaiz. Ki ze? Najaiz. Waz ekkán lamba ói zana to na óibo. Faribo ne? Faribo. No faribo ne? Faribo. Eso, a ver. Kesa abdasi dite na, bebsa gore ene dukabazi gore ya. Dukabazi gore ya. Kiya? Kiya? Beggín fozol loti kesa abdasi ki diya? Pani diya. Isa abdasi dite ya. Beggín fozol loti ki diya loiye? Pani diya. Isa abdasi pabale gorot dile, ma dile, baba ma de. Abba ma de, ar abba ma ki diye? Pani diye. Iba mas bes óiya, ene dukabazi gore ya. Dukabazi gore ya. Ha? Dukabazi gore ya. Gusso besodde gusso biyari. Wallahi, kiyamotor maze guru zara din ti hoilo, hoilo. Ere gusso bak go, bitar hobak gore, hoilo. Are hade te sada gusso de hoile. E cúndor gori gusso hari dare ditara. Engori gusto hári diye bútore soluti gua diye bola dile. Kiyó? Sáda gustor maze solutir gira gola diye deiba. Dukabaz ne bebsabaz? Dukabaz. He? Dukabaz. Beci na ya, are ya. Onno manúic no are. Ar to koi ende spot e hon 1 kezi gusto lage, 10 taka 11 bazi buzi giye. Gusto beci diyo, mane ko ar attiyo asé, bare kol mari, amar to 1 kezi gusto dibe na, amar ko dibe na, tiya no. Ebar gusto to handa diye diye. Handa diye to dóra diye to, onora buzi ni ar hote, ya ni nara. Ikka ya, ami kena, ami ikka ya na. Dilam zai zai de, gusto handa howan de. Iya. Ekkán gorom, arekkán soro. Iya. Soro tán kiyór hosa ye? Há? Firisot gola ijil di gel na hailla di anore aziya. Aziya sóra yodi ibattu rokto loiyóre dóri di. Wallah billah, ode ehón sóra ani di buli ói, gusso bezo de, ó gusso biyari, gusso bezo yane dukabazi goróya. Hé? Ki goróya? Dukabazi goró de bái. Bái, biyari uzu de. E báiyor mula, kesamoric, turunza, zolfai, oloti bece ditara. Aijja besano zade báiyor unor fuañti, hailla hodún ani ere hontu. Hontu bala hontu ani, besano zade unor maze golai di. Allah billah, ehón ar modde hontu bala hontu buli hoi. Bebsa goródde ne dukabazi goródde? Dukabazi goródde. Dukabazi goródde, tor hári biyari, e porotha, ruti, bagula, somosa, fiyazu, háza besódde, nasta biyari. Aijja porotha besano zade unore, cúndor gori golai ni, tar fore benda ar hodún banaiyo de, maze maze golai di, Allah billah, ehón banai diya. Nasta besódde, nasta biyari. Dukabaz ne bebsabaz? Dukabaz. Mato na? Dukabaz. Ki baz? Dukabaz. Hor biyari hodún asé ya? Ene hor biyari hodún asé. Añára decór maze siyari gura zai boi dun dekíyo na onora? Ehón siyari gura zai boi dun, siyari rata ziba logiye boi tekka. Ibare bou mike ki mare? Mela mare. Mela marile ottu meri cole, ottu ki diude? Ó bái, nai, keno de, bala, keno de, ya? Ki diude? Bak diude. Bak diude de motto, no buzo? Ze ciyar matá loiyére lamar maze, sorar maze zai boiye, ei ciyar agar maze ze murailla foroi asé une, tejjang ratar bak furiyóre horhorai lame goi. Ki gore buze? Ere yó hor biyari hodún tejjang ratar dóri. Beinna o zomma bolok bolok zai, e hor, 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 hor. E hor asé, iba óilde tejjang rata ya. Iba ki rata? Tejjang. Tejjang rata iba bak diye botto. No buzo, bolok dutinga hore horhorai nilai. Bolok hotinga hore. Ei hor biyari ki oti, oti, o. Ó hor biyari ki goro? Niriya no hoto hor biyari ki iba. Seppe asé ne? Ite hotá besi de tui niri. Ite hotá besi de to? Tin. To ki do? Dorolla táibo na, afá, are só na. Hé, ói ya, hase aiccé na, dure aiccé? Hase aiccé. Hase aiccé na, ibar nombor ite loi, itar nombor? Ibar edi, hor, dudu saibe laloi di, ibar bana loi. Raite raite hotá hoi, rong nombor mari mari hotá hoi de, ma bone óile. Boloke boloke de, maiya boile mati mati hotá hoi de, hor biyari óile. Hor besor, besor, besor. Maiya boile maton na zai ne? Na zai. Maton na zai? Zai. Maiya boile morot boile maton na zai ne? Na zai. Odi tara lo mati na paribo, diyor lo mati paribo. Diyor bole sino na? Amar to. Allah. Mato na? Cóto bái. Ar bái? Cóto bái. Ar ki bái? Zamai cóto bái. Zamai cóto bái. Ello bou mati paribo na? No paribo. Na? No paribo. Paribo? No paribo. No paribo? No paribo. Paribo? No paribo. Mato na? Faribó né? No faribó. Kiyá, e hoilé tiya. Ó Allah, aré maiya, e zona mole kolo hoddé, añár diyore bóle añí no matitam. Aré mo, añár diyore ze, añáre aní diya lenda gunda, ítar homota 200 bar furbo eri. Ítar homota hosot bar? 200 bar furbo eri, ítar bóle añí no matom. Allah billah, mole utte beci biccác. E hoilé añí hoiyum, fúnila né? No mato. Fúniyum. Ikká só, fúnila né? Fúniyum. Ze maye ze bous loi moloi sábe diyorore no matito hoór, e diyor ziba tuñí bousore anibar somot gura accíl, íbare 200 bar funduwai diyo hoór, íte yá musi accíl. Ite ki accíl? Musi accíl. Musi sino na? Há. Hattó musi accíl. Kura bujja musi ni. Kura bujja musi accíl. Bacco din ene ene ke, sata uta dumi ke di. Ele musi no di. Bañtor maze moris loi. Denator maze musi loi. Nonor dane burai háile. Forsa, forsa, ekka ekka moza ne beci moza. Ele beci mozar musi. Iba hotodin bade kura tura zori ele to hattó losto giyói. Hattó sóbori buijjó né? Kura zariyóre, kura foriyóre, hattó sóbori, sóbori mane kineile. Sóbori kineile? Keñça neile de hattó sóbori ibare, musi dóilla nunor dani burai hái faribo né? No faribo. Kiyá? Keñça. Keñça badi uñte keñça dibo. Thík né? Thík. Mató na ze? Thík. Ó bou, ó. Toré aní diya tor diyor musi accíl, íte medicine lenda munda mudda mudda, ballo kélaito íte musi accíl, etolla ítare funduwai di faijjili, ítare nonor dane burai hái faijjili, íte zettót maze yá dóri kura tura zari bade bale goiya, ítattu keñça neille. Ki neille de? No neille keñça? Inti mus neille, inti dari neille, inti uin neille, inti uin neille. Misá hotá na hásá hotá? Allah billah hoóde misá hotá na hásá hotá? Eilla keñça neilla hattó sóre, nunor danit hái burai hái faribi né naki? Eñça zaibo goi. Há? Rosule formade, ó mor ummotor loi, إياكم والدخول على النساء. Rosule formade, ó mor ummotor, tuáñra maiyafuain loi óut gorattú, mata gula gorattú, nela gula gorattú basi táiba. Maiyafuain loi alga morotfuain loi, alga maiyafuain loi matiba zaiyo. Maiyafuaindor góror maze tuáñra gúriba zaiyo, no goilló. E hoile mottor sáhaba ókkole fusár lodde, أرأيت الحمو يا رسول الله؟ Ya Rasulullah, diyor keén óibo? Ettór mazé Rosule formade, الحمو الموت. Rosule formade, diyorore moutore dhoraban dhora foribo, moutore dhoraban dhora foribo. Diyorore hare dhoraban dhora foribo? Ya, zunna undur né naki bor undur? Zunna undur. Diyor hoto zunna undur né bor undur? Zunna undur. Zunna undure no buzo? Bidyanor dul hana guribálla uçíbar agottú ki tule? No, no, ki tule? Meri tule. Zunna undure meri tule né? Tule de. Ó meri, zunna undure. Bái o dosto, thík asé? Zunna undur hodún kiyót táke de? Bor undur ká? Gátot táke de. Bor undure aibar somot ki tule? Bar gomanot zun asún, bar tule táke de. Un añár górot aibar somot ki tulibo? Ke meri tulibo? Assalamu alaikum, bodda asé né? Ono babe meri tuli diye. No niki? Abba, hamaskon salam tulam no zane manúic óilo, hamaskon ki óilo? Bodda asé né? Bodda asé né? Hon zane? E, óile hoibo, iba ki tulle diya? Zunna undur ziba asé, iba meri tulibo né? Zunna undur ziba 1 házar to 1 házar, 1 kezi to 1 kezi. No buzó? E rumottú o rumot zai fare né? Fare. E diyor hoó de íba yó górot goi de golar mare né? No mare. Salam gore né? No gore. E adina mandok, gulgór, no buzó, pakgór, washroom, bathroom, ítattú forok asé né? Nai. Bekkún zai fare né? Zai fare. Eto zai ki undur? Dunna undur. Dunna undur, kiyóttu ana forok? Kiyóttu ana forok? Etolla diyor hoó de íba ki undur? Maton asé. Dunna undur ore baba goribo, biddan dur hana goribo laibo. Biddan dur? Hana goribo laibo. Bole, bole, jama bad to diye. Gór nize bon gorí dibo. Ebar górala bútore no goille né? Mato. Górala bútore basa or gorí wala bútore kengi gorí saito no giye, bútore aise bas basa na sai no hor né. Ite aise deri gorí bútore na deri gorí tu kitab gole mele ro. Bole, tora ekkan kissú gaso bole tawa kissú no fore no mas ko. Helle ani tu kitab gole sade tusto du, eri ki du? Tusto du. Tusto du. Tui bái sera hoto bái, tuáñttu undulla hoto no boni ki? Ar mori zam de añttu du dunna undulla du ki ki da buccho mai si si ma din añttu kera du ki Allah. Etolla hoto undulla añí kissú no boni. Allah, imam sáb hoódde, dunna undur, bor undur, tu ar hora. Kera tu ki Allah hoódde, ó bái huciyar, bidda undur hana gori laibo. Enton hoi imam sáb batte giyói. Nauzubillah. 2 mas baade barisha de tu aise, bala bidda, bidda diya mane zala bidda soi baade. Bidda tin sat tu bidda re jillu 15 bari, ya ma bidda to tola pore dela ni gajo de. Ami no kono lage, kone? Kone? Dunna undur bái, thík na bethík? Thík. Bái, ó dunna undurulla, hol no bái, bidda undurulla hana gori bele. Biddanor dul hana gori bele, thík na? Thík. Añttu futuni ma górot asé bái, biddanor dul. Tui hotar dul? Biddanor dul. Amar to, dan e hari felaile 100 fa, thík na? Thík. Añttu futuni ma uggwá ani bade 10 fa fui de hone, iba kiyór dul? Biddanor dul. Biddanor dul. Iba zodi dunna undurulla zodi hol no buwai, biddanor dul hana gori felaibo, thík na? Thík. Ó, bonai de felaiyóre, diyor loi zaibo goi, asé né? Asé. Amar to asé. Bor bái felaiyóre, cóto bái loi giyé de maiya manúic beci asé né? Asé. Ó, asé. Allah bole, moulovi ókkole beci obicác gore. Obicác gore né naki hók hotá hoiye? Hók hotá hoiye. Kurane hoiye naki moulovi hoódde? Kurane hoiye. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا راحم المساكين، يا أغفر الغافرين، يا أنصر الناصرين، يا ناصر المظلومين، يا أرحم الراحمين. Allah, rozum kúla gasi agar hotá agar bakkar nalayak komzur. Eto nizor amol atonor dorbarot tuli dua gorir Allah. Añára beggúnor zibonor gunáre maf gorí de Allah. Añárar dada dadi nana nani ma baf, óurori ustad shagird, zetukkún duniyat fori giyé goi, beggúnor kobor azabore maf gorí de Allah. Tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de Allah. Arkanor mozlum musafir muhajir ólor gunáre maf gorí de Allah. Arkanore musolmanor hókor maze azad gorí de Allah. Arkanore Rohingyar hókor maze azad gorí de Allah. Rohingyare Arkanor girós banai de Allah. Fura Rohingyare one voice óibolla toufik de Allah. Allah, Arkanor mehnot goijjé báiyain ólor mehnotore kobul gorí lo Allah. Allah, tarare zalem ólor zulumottú bazai raikko Allah. Allah, tarar jan mal izzot abrure hefazot forma Allah. Allah Rabbul Alamin, Allah, Allah, hókore zitai di, batilore mitai di Allah. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في أراكان. اللهم انصرهم، اللهم ارزقهم، اللهم احفظهم، اللهم اغفر لهم، اللهم افتح لهم، اللهم لا تردنا خائبين. Allah, Bangladecor sorkar, gerami pablik, beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Bangladecóre cúnar Bangla banai de Allah. Bangladecóre bútore Bárot gorí de Allah. Samne hone wala Bangladecór elekconore sóhi bábe óibolla toufik de Allah. Rabbul Alamin, Allah, añárar biyar maler biyar amare cefa gorí de Allah. Bekosure banasé de kodi ólore alaf gorí de Allah. Allah, Mastor Junaid bura, Allah, uttá boro maze Kurani mahfil ayojon gorí Allah, tottú ki mager tui zanos. Allah, aijjar mahfilore kobul gorí, Junaidor dilor moksud amar pura gorí de Allah. Allah, Allah, nizor baf duniyattú fúrai giyé de. Hañdi hañdi ar hanor gura dagor, tui ar bála dua goijjó. Babare yetim ói giyé de Junaid. Allah, Junaidor babar koborore maf gorí de Allah. Koborore rawzatun min riyadil jannah banai de Allah. Hayat de mar madar suljate dayat daraz gorí de Allah. Allah, nizor bái Khairul Amin hoi, fordesor musafiri zindigi gorí de. Khairul Aminor gunáre maf gorí de Allah. Khairul Aminore amdani gorí de, Allah. Pulicor dóra fora gari, ede gari gura accident ottú bazai raikko Allah. Ze bebsa gore bebsar maze borkot do Allah. Mori giyé de babar moto Allah kane sairgán hotá hoó giyé. E sairgán hotá mutabek Khairul Amin de Junaid de tara bái boin beggúnore sairgán ham gorí, ma babar hedmotgor wafadar banai de Allah. Allah, aijjar wazore kobul gorí. Allah, Junaidor góror rizikore barak gorí de Allah. Allah, tara góror namaz foriya, zikir foriya, telawot foriya, faida gorí de Allah. Allah, aijja ze tiya foisa dinor nemor bodol ata forma Allah. Allah, sami Allah taala amol beci beci goríbolla toufik de Allah. Allah, babar saya duniyattú uri gile, kal kiyamotor moidanor maze Junaid de Khairul Amin ar tara bái boin beggún loi, ma baf dada dadi nana nani fua janja beggún deci basi só Jannatul Firdaus foijjonto foóñsi faribálla toufik de Allah. Allah, Allah, aijjar mahfilore kobul gorí lo Allah. E mosjidor musolli ókkolor rizikore barak gorí de Allah. E mosjidor iftitah kiyamot jari raikko Allah. Junaidor usila loi ze hotá hoó fúna giyé, in beggín mutabek añárare amol goríbolla toufik de Allah. Allah, Junaid fuare sami Allah ma babolla beci beci isale sowabolla ham goríbolla toufik de Allah. Allah, añárare koboror azab, jahannamor azab, Allah. Allah, añára moribar somot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah, añárare kalima corif fori fori duniyattú zaibolla toufik de Allah. وفوض أمري إلى الله. إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على نبيه محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا